Hola, ¿has visitado alguna vez una granja? La granja son lugares donde puedes encontrar muchos animales. Te voy a mencionar algunos para ver si los recuerdas de tu visita. Tenemos primero el caballo. El caballo hace un sonido como este y galopa así. El caballo. ¿Has visto el caballo? También en la granja puedes encontrar un animal muy conocido que hace así. ¡Mu! ¡Mu! ¡Es una vaca! La vaca hace ¡mu! Si te fijas, la vaca tiene manchitas negras. Pero hay diferentes tipos de vacas. También tenemos el cerdito. El cerdito es otro animal muy divertido. Hace un sonido como este. Oink, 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 oink. El cerdito. En la granja también nos podemos encontrar con aves. Tenemos la gallina que hace pac, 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 pac. Gallina. Tenemos también sus hijos, los pollitos. Pío, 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 pío. Los pollitos. Pío, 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 pío. Los pollitos son de color amarillo. Tenemos también dentro de las aves de la granja el pato. Cuac, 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 cuac. ¿Oyes qué sonido más divertido? Hazlo conmigo. Cuac, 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 cuac. Este es el sonido del pato. Muy bien. ¿Qué otro animal has visto en una granja? Ya sé, tenemos la oveja. ¡Bé! ¡Bé! Oveja. ¡Bé! ¡Bé! Todos estos animales podemos encontrarlo en una granja. ¿Cuál es tu animal favorito de los animales de la granja? Bye bye.